Kwrak salo Tipra Legend ni seminar thwngna thangnai rok kwplai wngwi hasteo kiphilwi phaikha. Kiphilwi phaimani yagulo MBB birkhung kholao koktwma thumnai rokni bwskango kok sakha Tripura Legends ni coach Amit Murasing. Abo hai kheno o salo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi Tripura Legend ni coach Amit Murasing sakha, tabukni siklarokno swkangwi tlangnani bagwi kaisa tang bwtang hwnwi. Abo hai kheno tabukni sikla hoda phekmungni manwi khwnwini chamung bai gwdalwi tongkha. Aroni phiyoknani bagwino abo hai kaisa tang bwtang. Tamoni hwnkhe sport bai kwrwngwi tongkha hwnkhe mind fresh tongnai, kaham uansukmung phainai. Aboni bagwino abo hai saktharmung naharjagwi tongkha hwnwi. Borok national level o thangwi phaimani yagulo international level ni bagwi training rwjaknai hwnwi. Warrior Dream Series Rising number 2 o borok thangmani Mumbai, Nerul Navi Mumbai o. Eke bo national level no, national level bolte national championship ni simi kotor bo professional game rok khaio. Hingke tabuk chini borok simi khoroksa next fight card o kheno borok chance mansinai. Borokni skills nugwinai borok sob impress wngkha. So, chwng khorokba thamani, khorokba bisingo khorok bwrwino gold medal mankha, khoroksa khe silver mankha. Hingke jotoni performance ekdom excellent wngkha, kaham wngkha. Hingke national level ni MMA fight. Bono bwskango le international level rogo twlangnani obo hai rok kunu saichung rok choli tong. Tei saichung chini planning khe borokno chini team ni simi jega phano UFC thanani bagwi chwng jega phano planning chini. Hingke first to chwng national o dominate, national o chwng onek kuchugo bumung ma khainai. Motamoti bumung wngwi thangkha. Chini team bo haino motamoti pura all over India no tabuk sijago. Nini Mumbai, Delhi joto jaga no borok sinijago Tripura Legends hinwi. Tripura Legends chini academy khe Batiya bai no bono. Hingke tabuk chwng national o to motamoti bumung khai tongo. Tei koyekta national thwngna gana. Abo pore chwng professional o thanai. Professional thangnai India o chwng ekdom number one o bumung khaina pore khe chwng international o thangsinai. Tei besi din nangla aboni bagwi. Bo ma hai rok ma tong, ma hai nwng phwrwngmani bisingtwi tabuk success wngna thangwi tongo bwskango kwlwk kwlwk. Belai no tongthogo, belai no tongthogo, because ani vision tongmani je ani jora phro maybe aswk support ang ani family ni siming mankha, but aswk belai borok rok ni siming maya tongmani, but ang naio je ani je students rok, ani team ni borok rok no ang jesuk mansak ang ani side twi chubanai, tei chini team bo onek kotor, chwng 234 hai team tongo chini tabuk. Chini team ni borok joto support, belai supportive, masa masa connection tongo. Chwng joto masa masa support khaio. Hingke this time mane ang feel khaio je ani somoi jesuk support manmani, tabuk ni chini je students rok no chwng teibo kaham khe support chwng rwi tongo tabuk chwng. Abo se teibo kaham khe chwng support rwi tongo. Hingke ibo MMA hingke nini world tabuk growing kaisa sport, belaino, belaino famous. Tripura o bo tabuk dire dire chwng tisawi tongo abono. India o to motamoti wngwi tongo, worldwide o motamoti grow wngwi tongkha belaino. Hingke chwng UFC thanani bai jekhe phano chaitogwi tongo chwng. Je tabukni chini je generation ni je chini youth rok je mane national rok je kubul tongmani rok. Ang kheno mane borokno jekono kaisa sports activity o borokno kubul rwini kaisa borokno tongna nang, karon sports o tongkha khe, fitness o tongkha khe, activity tong, physical activity tongkha khe borokni mentally amtwi hai negative hamya lama o borok mane thangya ta borok. Because borokni always happy tongo. Chwng jephuru hamya manwi thangmani reason khe chwng happy ya, chwng depressed, hingke tai stress tongmani bagwi ni reason no chwng dikhe hamya lama choose khaio. But khela dula je khainai rok, chini borok rok, chwrai rok, borok jingphano borok hamya lama thangya. Tamo khe borok always happy tongo. Aro chwng training khaikha khe chini onek kisu happiness hormone je brain ni simi release tongo. So abo chini bagwi belai important. Nini sinimung kai dara? Nini sinimung? Ani sinimung Amit Murasing. Nini para khai? Ani para South Tripura, Potisori, Murasing para. Abo hai kheno national level thwngwi gold tei silver medal manairokni bisingo nukjakha Khatung. Borok swkango bo hai khe teibo match rok thwngnai abono twiwi bo khatungjakmani kok sakha. Rajakhor Agartala ni simi salthangni kokthum Chini Khorang.